Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La khawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Teman-temanku sekalian, mustajabnya doa setelah bersin. Bersin itu kan kalau satu kali kemudian doa, dua kali doa, tiga lah. Ternyata ada doa yang mustajab setelah bersin. Dalam I'anatul Talibin itu dijelaskan faidatun man qala ba'dal atas aqiba hamidallah Allahumma rzuqni malan yakfini wa baitan ya'wini wahfad alayya aqli wa dini waqfini syarra man yu'dhini a'tahullahu su'alahu. Nah, ini penting teman-teman. Barang siapa setelah bersin kemudian usai memuji Allah dengan membaca alhamdulillah biasanya setelah bersin, kemudian dia berdoa Allahumma rzuqni malan yakfini wa baitan ya'wini wahfad alayya aqli wa dini waqfini syarra man yu'dhini. Ya Allah, semoga engkau memberiku rizki, harta yang mencukupiku, rumah yang melindungiku, jagalah akalku dan agamaku, serta cegahlah orang yang akan menyakitiku. Maka a'tahullahu su'alahu, Allah akan memberikan apa yang ia minta. Di doanya begitu teman-teman, nanti bisa ditulis, saya insya Allah akan cantumkan dalam deskripsinya. Allahumma rzuqni malan yakfini wa baitan ya'wini ya Allah wahfad alayya aqli wa dini waqfini syarra man yu'dhini. Saya ulangi, Allahumma rzuqni malan yakfini wa baitan ya'wini wahfad alayya aqli wa dini waqfini syarra man yu'dhini. Ingat, itu dibaca setelah wahing atau bersin dan mengucapkan alhamdulillah, baru dibaca itu doanya. Insyaallah mustajabah. Demikian, ada lagi itu dalam I'anatul Talibin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.